Hujan deras disertai angin kencang melanda wilayah Tangerang Selatan pada Selasa lalu. Cuaca ekstrim ini menyebabkan gangguan lalu lintas akibat pohon tumbang dan robohnya papan reklame. Dampaknya tak hanya di luar rumah aja. Cuaca ekstrim ini juga meningkatkan kelembapan di dalam ruangan. Kondisi ini bisa memicu pertumbuhan virus penyebab penyakit dan bisa menurunkan imunitas tubuh. Pastikan kelembapan udara di rumah selalu ideal, antara 40 hingga 65% RH. Pemerintah Kota Tangsel juga mengimbau agar masyarakat tetap waspada terhadap cuaca buruk serta menjauhi pohon besar dan papan reklame.